Bon, un 20 c'est sûr bremañ quoi. Voilà. Da gentañ gant ar boziñ deoc'h, pa on bet ec'h ober ma c'houche, on n'eo ket dezhañ c'hoazh. Emañ graet an odaer er paotr yaouank eus ar Boulaouenn. Ha chomet on bet an daou vrasañ kamarad a e-pad an hanter-soudard ivez kwa. Setu goude 'moa pedet ac'hanon ivez da vont d'ober en-dro betek diegezh dezhañ. Hag er sul eus ar mintin, bon, emañ kemeret va velo hag on aet betek Boulaouenn. Bremañ 'moa paket avat en en engaou da va c'hamarad a lavar din Oh, te zo tomm dit aze, teus ket da bakañ banne. Bremañ 'vat 'moa paket aperitif, goude 'moa paket daou, hag en ur ziskutiñ, bon, 'moa paket an trede kwa. Goude-se da dremen mat o lein ha da zoubañ da reiñ forzh pegement. Oa eus amañ na prest emañ bet amañ da c'hwezhañ ma c'hebalo gant krevet vije bet. Met goude lein neuze war deuet da dremen mat o lein oa, ha goude lein war war mat a lavar din, mat ma yefen bremañ d'ober en-dro betek ar bourk, ar pardon eo ganto kwa. Foar ar yaouank. Setu ar zulvezh eus an kaset ar pitoned. Bremañ n'eo ket evet, bremañ chom diouzhtu alour hein. Met te lavar din, te n'out ket sur da gaout un dra bennak digant ar bitodenn. Ar reoù 'meus aon zo koutet pizh-kenañ. Den ne vez james en tra diganto. Oh, mat eo hein, ma vo ket e vo ket, gwell e vo ket. Setu goude ar pennadig goude a lavar din, ba me bremañ zo an tre Bon, mat eo, me 'zo ganin. Allez, boum, va kemeret broioù, a ya, betek e zidi. P'on en gavet eno bremañ just gant ar c'hoant. O, e sikour an daol. O an tad, ar vamm, ar vamm-vihan, an tontoù kozh, ar plac'h kozh, fin, tout on an daol. Hag ti kafarz a ya ganto a lez da zougañ. Forzh penaos, e vez mat lein dija, ez moaien war al lez diouzh an noz. Met kendalc'her an taol gant ar c'hoant ha din-me ne veze ket lavaret ar se-se. Hag pa eo souden emaon ar piv amañ ivez. Oan tad neuze lavaret tout an drailh hag ar pasite gantañ. Feiz dezhañ bremañ anv bep seurt traoù tout. Da gentañ n'on ket bet anv diarbenn al legum a steuñv. Kar an douar en deus ket nerzh a-walc'h da lakaat ar penn-saladenn da gregiñ taol. Setu goude evel-just, aet anv diarbenn an deneval kornier oa. An arc'hell eno, modennoù forzh pegement. Ah, an deneval korn evel-just, emañ e-barzh e forn. Peseurt diferañs a zo etre un aksidant hag ur c'hatastrof? A-wechoù e lavaret, bon, an dra-se zo gavet en ur sal zo un aksidant. Hag a-wechoù all, oh, na memes katastrof. Bon, lakaomp ma vamm-gaer neuze a yefe da bourmen e bord an aod. Hag en e gafe da gouezhañ pa 'z eo mor doun, quoi. An dra-se neuze vije lavaret oa en aksidant zo en gavet. Met neuze evel-just war al leac'h e vije galvet ar medisin, ar SAMU, ar bomperien, Ha tout an dud desket-se a gafe just da saveteiñ e buhez hiziv ar poent diwezhañ. An dra-se a vije katastrof.